Lelishemena lirancha lirancha. Ani mule kabera kadomo. Adiyo selelle. Hashu, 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 hashu. Aw belellinon Hadi buchanese. Hamamoti kajim liranchim dillako. አብቦ ሲፈካ ፍቅርና ደስታ፣ የምስራች ሰማው ከሀዲያ ቤት ጓዳ። ጥላቻው ርቆ ሐዘን ጠፍቶልናል፣ ከለምለሙ ምድር ፍቅር ብቻ ሆኗል። Hay liranchoko, hay liranchoko, siiqe daanna manne shone baade enne, so'lul gimbichonne gibe hommacho. እንግዲህ xumame ለቀን ኢሱም አንዱለም በዛብህ የማሞም ሀዲይ ዞነን ሌሞ ወረደን ጃዊ ቀበሌን ግብርን ሉሌ አቦል ቢሮ አወንሳንቹ ከየ ተፋሰሰን ሌሞ ወረደን ደናም በጥ ሀይሴን ዮኳኳ ኤካ ሞአ ኤሊ መሶሞ ለቀና ጋበዞሞ ይን አወነ። አቤት። Muna xungatain? እሺ፣ እሺ። Hamte xungatain? Andu. Fayyawan. Ka fayyawan. Fayya, fayyawan. Fayyawan. እንግዲህ ዋሬ ኬን። እሺ፣ እሺ። Xumichon. Fayyawan. Andawain. Xumo. Fayyawa. እንግዲህ በጥያቴ። Ayo min andawain. Ma xumayen. Hamte kabalan warmo ke warmo cakiso. An warmo ke haysi qabale tafases baxonne ul egechen. Ka wol marete ህብረተሰብ ህዝብ ul kalalake akka amadiman danam amaj yoko. Tafases baxonem danam tamokro yoko akka wora daraja nemi hunda mane wocakamu liwikina. Hino ka illimo ama, illimarake ama mo omo yomi sinite warmok. በርግጥ ni qabale nem banxomul, banxumtan nimi, hino e birakkam be mo umbela si amate te kabal wara mo ko, e kaba mastakilata mo iso. Andu Alem wati bikil bat galatom, ያው ቀበሌን ነመን በጠማኮ በጡ ተፋሰሰ ለበከት በጡ ዮ ብክን ከበ በጠምኩ ዮኮ ይሞክ ከለሰግ ማን ከይለገን በንጣ ደናምስ ምሽ ሲዲሱ ቁሉ ዮክ ኤክ ኤክ undam ያው አርሶ አደር በጥበ ዮ ብክን መላሞ ኖና አካባ። አንዱ አለም ከበጥ ወንጩ መሳም ያው ከበየን አነነነን በጥ በጠማ ኮኮ ከን ሞ ኢሶሙክ ከበየ በጠሞ በጥ ትሬንች በጥ ከበየን ኩማስ ኩ አካባብ ጎዳ አማኮ የገገኩ ከበ ጎዳ አማኮ የገገ ሞሎ ኢሰም ከጎዳ አማኮ የገጎ ከትሬንች በንጣ ከበይ ፈይንሴን ጀመላሞ ኢሰ ከበይ አሸላሞ በጥ ከን ከበየ በጥ ሞ ኖ ሞ የመሄድ መላ። Kuman kaba bato manna mo. Ashame, ashame. እንግዲህ ናም ፈየወን፣ ፈየወን፣ ፈየወን። Bebal wocu musam koyincha mada waro ma bebal. Koyinchaw አንዱ አለም በዛብህ ከም ኢኒሰም ሙልበዮ በጠዋን ልማት ጣበ ሰራተኞች ሙልበዮ ne ከቀበሌን አይሰ ቀበሌን አነነነን ያኮ በጥ በጠሞላ ደናን በጥ በጠሞላ ተፋሰሰ ነካ ሞኤን አራኳን ሙልበይን ሴም ኤብኪና ቤበላ ከበየ በጠሞሙ ትጓ አየ ጉድሴ ናየኑም ኤ ጉድሰ ኮን። ያው hasisoolu hundam gudinsam kuno ያው gudumu mo isinsom afulle. እሺ። እሺ kaba gudumuut kan kan gaasa ku haq chikal baxamuwan chikal gaasa kamo isa kamok ka chikal xiribbisakken gudisakam o gudala seg ያው hasisok meetillu gudisakam hannins lasonnem akaafuwam baxin hasisoolu hundam ka is gudinsoom ka is gudisakka. Hasiso isen baxakkam, Jaambuwim yook, Korkim yook, Akaafim yook, Wonnanneedim yook, eekeen gudisakka lasag baxin hin cakkam, ee lasag odim, hasiso isen kamu'ta jaalo gudisakkam, jaalo yaw, jaalo irmaqir 10 meetir, sibaago 10n hoffo koffo kam edakka, kannon karakkam qax edakka ke'akka 10 meetir sibaago gudisakkam, ee hannis lasag kawu haalik ixxen amaxxamsakka gudisakkam, kaka odim yaw kannin maqirem, manni waara ke'akka baxon uullo be'is lambu duniha baximmin gaq uullaanninnem ka is haqqin naxisakkam. Ee isin kaaki'naamma gudinsam meetirim yook. Abbaay Tsaggaay ka muuttuwi ka tafases baxakkam muuttuwi ka hundiyam anichanchiyam awaado ka muuttuwa mo'isitis danaamis caakisaatu, mishisoos caakisaatu, kaba ka jaalo ika ku jaalo iki quumat mee meetir da'e, hingida waaxitakkam da'e, ina edda caakisen xantoon. Eeyya caakisoom. Kuki ku uullisakkam haqqoom 2 meetir, yaw 2 meetir annem kabagan ku qadaal mare ihukkok 0.5 meetir. Ook odim kuk mahin awaado ko akotan 0.5 meetiran ka sibaago karakka ke'akka awaaxakkam isin mare oomin awaadok. Mare eme annannaatome. Kuk odim ebeyon baxak uuyam kan likkannette bari miinamookok ebbar hinimmin kuk 0.5 meetir, meetir keentittu hosso annis tannennem ixxen ixxo maxissaaki laatta axissoot kuk odim 10 meetir. Ku sibaago hane xaxamukkoke. Kuk 10 meetir, ka 10 meetir yaw zaraggadhaaki laatta kanninne lammanch ka jaalo amala uulla xabba'o amman, kontuura akkam ekkalish yook, ee masmar egerakka xabba akkam mo'isakkam ka buhaalikkich odim, ee lambekkichon wora axisook amman yaw eek hundim la'oan, eet gudaanchooma worook ammanette ebeyon chikaal chakkalakka, lemem tochonnem chikaal chakkalakka, odim sibaago masmar ubbuuso bi'isoo be'is, ku sibaago odim uulla ubook, uulla ubbuusakka amadakka, xabba akkam masmar fissakkam, ee lasag 30 meetiran barin axisakkam, lambe egato 50 saantimeetira yakkamo yook, eekeen axisakka annannissakka chikaalin axinsoom eek. Bikkinen kaba danaamis kutitaanon mo'oomane ni qabalenen baxo arso adarin baxo isammet kaba kutitok danaam kaba kaka keentotok kaba buch irkan xaleenni tireen xaleenni mul baxuwan baxakkamoni mahina mahina awaadoko maha maha qoofarakam baxo wali qiba kena awaado. Danaam xammicha xammitto kaba kannen xaleennetti hon, ekken odim annannam beyyu mo'isukkisen baxakkam baxxuwim he'ook kannin odim irkana qeeraal irkana danaamis keenakkam ka jaalo inne. Annins guccannem odim meetirinnem ekke maasan danaam baxim hasisooluw, bey mo'isooluw, bey labaakkooluw, enda endate banxoomo, baxim hasisookok irkanin maqir tireencha maxxamsakka, is danaam ogor mo'isukkisen hundinnem, aybiro beezin akkamo kam, maykiro beezin akkamo kam, eekeen gimaash caraqa moodda akkam, eekeen mo'in hundam banxoom maasan mo'inseen kaba mallon. Kaba danaamo lambeeb ka kollon ikkoot biraan ee kollo ikka yaw jaalo woxxattakam chikaali mat mata maddakka ee idman. Mare ekkit. Ati me idman. Esh, bare, bare gaxxam, bare. Waanna bare. Aada. Damad. Ati me chikaalcho gudissa ekkaris. Esh, lambe bofo kam aada. Ati ima. Ya, shiqitit. Aad. Bare gushicho amad. Bal'aan woro ninqe amad. Baaga ereyo amad. Lambe ke sofo kam imi hewal. Ingwar. Eya, kaba mo ono. Kaba gudaanchon waara ko kin wuhalik danak. Kinu lamin beyicho beyicho chikala isaka. Wuhalik ingide bakam de. Mo isat. Kaba odim Walikin e bakal zak kabakeye batak oki mo'no mare, wo dirisi ul ansha marobe isa beyo beyo nem, trench batak ok wo beyo beyo nem uloro nagona. Ek batak ok ma trench afebe me metira qe'lomo ko. Yaw dabach. Ma trenchins, ma trench yaw jammalomok. Ma trench 3 metir anet, 3 metir bareyim hinamokok. An lamben odim 50 santim, 50 santimetiran riqatish gatinsa odim 3 metir qaxxallate hinnomok. Isina lamben caamma yok, caamma liqqaxinsa isanne kachok chigginy la sakka sakka mane. 3 metiran hinnomo inumok, kaba gassa kuk 50 santimetira inuman kachikalchi, kachikalcho nafebe kuk kasamukok. Ok lamben gatuan, hanni singa kaba hinnomok kuk 3 metir. Hannis qaxxalaim 50 santimetir yok, qaxxitam kaba hinnomok kaneyim. Kannik awad wokkish kannon lelluku yegero is kuk odim, hannik wora malay kannon matiyake akka iqobe is egedo isin kalamben maagajok egedokok. Ok egedok kuk itgaggichin amaxxa kabeyon kasakkam chigginyuwul foramiya he'o isin kannis wosi xukuy awado isisok keyen hinna egedinsom wokkichiyim. Han lason odim bukchin warkale kannonnette hoso era'lisa hurura dirisin agama elle im he'oy key gatisukkuy marok wo'om buchem, amada warok danam danam buchuwam keyen disok, ok odim lasagin harshiso haneyim. Isan hinnom kak. Danamo kaba mo isitoki kaba kalambe yok hararo mo ikutibikin kaba ka ogora Yohaninse, ogora Yohaninse yok qe'lom inkani kisa mo isen tanto. Ka trenchan yok lambe hararom. Yaw du'nisen hofok qannaso lichich yok. Hore duunom mohani kwale beqedi hoani kwalens 2 metira isakam gin xaqlal baxisan masakam 3 metira net. Ka trenchi, trenchan 3 metira. Mata ge 2 metira net itato odim 3 metira net meta lamim annanat marchu. Annanat ul lobakat hawada makwan ilas dirisimi geellicha araqis geeroan kwalens lamon isakam mashkain gunda gundan go egedim malay. Amba isa ge ila mutmo ishinsem kisata kaba keye. Trench batakam isa, trench kinakam isa, danam chakisi bikin, araqis galatom, kaba aibiro akamok batakamok kinakam isa, qofarakam isa, hingir be batakam de, mo isen tantol. Yaw batamuk be yonnem, banten jamalum be malo. Malo. Illage yinum gimmash caraqa yakkam, aibiro o yakkamok kan. Yaw it batamokok kais wo gundan amaxxake akka. Hasisok luwin gundan afisim xanokko yakkam hege gonnet. Isisaka batakkamok, hanan batakkam batakko annis woron odim batamu be annon, hanni waro wo qolo isisaka tet itto. Egerakka batakkamok. Matmatins masmaran xabba akkat, madada xabba akkat itti sakon, ama lise tazanafa yakkam, mati mat korota akuyat. Higam magam isakate. Higam piram isakate batakkam. Isaka batakkam danamis ogore gera. Kamisom kaba kaisa. Kan woron anga hunet kullom. Kannins hannon yokki riqat. Xansisu siras bey hararomin matonne kollonne isa kwarem danam kuk matins mat metiri mato kolloyim kuk kais kanni ri sifat ekalich kuk hararomin yaw radiusa yakkam ekalichisam kannun atisakam kabagan machi kal keyen lamchi kal isaka id kululles atisakam kannik. Ok gimmash caraq iho isin ekol kululles odim buchin urakka kannin lambe oma akkam. Lambe metichu. Isaka ekollo buchin, kakollo hinakka, kakodim ad 50 centimeter, 50 centimeter ad xilqat hinakkam, xillalloma. Isaka tette hinakkamok, yaw wo ehannins kannin dada warko. Abasa kaba kannika chakisis danamsa misos chakisat. Illak trench be yo mo isiti samino kannika ka gimmash caraqik, mat gimmash caraqin, lam gimmash caraq afebe yo qe'lo mo isen tanto. Kabatte trenchan mo numisam kakam jalo inat isaka gudisaka lasak. Yaw mati gimmash caraqins, mat gimmash caraqan yoko kalambe yok qera donka gatisakam. 200 meetirim odim ebeyon mati kolli yobikin ehannin dada warkok, ehanno ago sisakatete kabayu atisakamok ok kan masmaran yokbikin baxam ube an masmaran o baxam yobikin kak odim kannins kidda la kiddatta e baxam ube masmachon kak baxxot. Ehanni dada warwo kuk odim qolok, e isiha kannins odim kannanins ehan qeradhom odim kalamben 2 metir annet. Ilak darin zam bisa ka cakis tu ye, ok cakish, baxam lobakat mishisoan, tiresh batta kois moisat, irkanan batta kois moisat, ka ibiron batta kois moisat, kube kaba mo no mare, hawo dema kola, dirisin hawo dema kola kaba batta kuyo ul. Ehani bikina ka illagi, kido ul batta ka illaka, dinatinsi ayensi nikiinsi woyim dinati ayi wurago beis. Hota ka illaka, daballa ka aka, foro ise aka, mutanu ayi mutu beyi mo isen tanton. Ya danam, ya danamis guduk beyi yok. Kanninsi lagenim awa takuyam yok. Danamis baxamuk illagen baxamuk bax mo isomo killete ya wormok kaba yaw baxamuk lu kak labo ka isannet baxamaki akka kaba hanan modho amman o hanan modho tok o qaxitam illagen banxumman baxakko bax e woron yok yaw illagen e hir baxama illagen o ul matem luwam mo akkam beyan kin afo afo mo amo boroborisam e illag banxummanin sem bas hawo dama kok ulle. Kaba e hannins kaka yaw baxim hasiso bat wo'o bucha egerakam bat banta ki nama ka is baxama kaballa haqqa mutisa kaballa ka mo amo mutan hundam mutisa ka isan dana mo amol. Illagen gen maddi chichim beyan e isam mulluca lexa uba kok ul heuk ka bat bat imminnete ka for dabara si kaba mo isan misol danam ku ul kaba illin mo nom sata hituwi dut mutano mutaki aka fa sidamol. Ku sidamu ko kaba menchi lag batama ko ani menchi onne kaisi aka ke aku ul kaisi dabalko. Danamo illagen ontin choronne baxakko baxo kuk kaba mo numu yominek, ontinch maragi loron illag lutte anda ka jammarak oneyim. Kuk jammaraken illagen kaba illag mo no manisem, lexa ulla he kok. Mulo bu mulom dirisi muluca ansha hora woro li miqafa kuan. Horem hawodama ko ulek, e hawodamch kabaxis kaba ha ekke banta mo amok buchisam, e hid kina hinakka ki akka atisa ko ani ki atet kais lata alolu mutisa forami ha mo amolla. Danamo kaba keyen kaba mutamu kaba mo amo hituwa ayeti awato. Kaba keye kaba laisol hit kaba dana laisol. Kadanu kite hingiro manna woyim ayeti awato ko. Kadanu hite yaw hibreteseb yaw qabalein hofluwa agisa ki akka awaxok, ጽህፈት መሳር መግዣ ina qabale awaxok, hibreteseb modim, yaw, annichanichim, yok, limat budunin firaki akka baxama, yaw, hibreteseb awaxuku yokok. Dana. Abba Isaac, illag ebeyon kaba kamarak baxakame ilak ebeyon, xamaki amaki eke baxakui tagagata ko ule ko e ula e ulisam e isa baxaka ilak adaba lu lo ne mare te kaba ye bitok kaba ye bizan kaba ilimo omisan, ilin mishiso isan dut mutanu mutaki aka kaba ilina mishisola kaba kanninse katafasasinse sidakame awadu marish marish. Danam, yaw, ka tafasasin sindom awadu dutlu yok, okim, yaw, hanan hit yok, e hit danamis, abulan hundichim, hit mulla awaxok, laro yakamlu wodim lalew, kabe yoyo kido nebe yoyo እንኳን qarmi en gaganem agobean, ka isan egerak anis kia, kuno ka mishano, kasaken gabba obe beyonem kansa ka isan mishano sixinom, odim qaxala ok lobakat diris elleso ul heuk, diris elleso be is, lutte irkan murakko, irkanim odim dirisin harapma elle obe is odim harapma egedo isin disho hit kansa, e disho hit yaw larin mu'limin awaxinomu. Disho hit kaba harecho mu'lina haqqim yok, haqqam odim yaw bahar zafim exa yo bikin, e bahar zaf odim mini mu'lina awaxinom, ba'allu wannem odim ehid afukeno, afukes gibirinni balamuya, axxarra'a kak mu'lim hasisokko yok amman danamis afukkok ehid atorallumuy mu'linom man. Amoko odim ka tafasasoronne, Haarech ምርጥ ዘር አቮካዶ Abay Tsegge kaba kawro le ተፋሰስ ጥቅም wika ወይም awaxe ka lobakallo kutat kutitani matomi avocado kuno avocado kay ተፋሰስ ka sage laga fire amada koko kuno ko danamis fire afar akoko mo'nomul ka avocado nesem ተፋሰስ banxomul bikin ተፋሰስ kansen ka avocado haninse warkok. Danamo Arba Mincinsett ግብርን hassa ebbok danam ምርጥ ዘራ yakkamok lasessa ebba kansamo. Kaba kanin meenchi aku, meenchoni ka isa faroko? Kok saxincho. Saxincho. Saxinchon mishu wolla. Oh, saxincho mishu won. Yaw ተዳቀላ ጉዳ። እሺ፣ አንዱ አለም danamo kaballa lobakallo mo'insam kamarek tafasasi jammara kamarek baxakkam baxebeyo mo'insam ማለት legen goddama he ullingid daballa mission iho isisinum dem matmatulu bekken sumi kulla kaborim tagbarinem mo'insam ehanon isti at balla mo'luluwa ቀበሌ የለውጥ isti mul abullanin mul abullan kannim tamara ingi tashashalode mo'lulu wedda edda. Kutuma kaba dara an keyen kabala ka tafasasi danam tamokiro ወይም danam bat yoko akwar lem darajannem danam ቀበሌ danam bataku yoko akwa hino ka yakkam ቀበሌ ilim ወይም hasoko amate te warmok warumisanem dara allote kamara tafasas qayasa ka batakam beyon kaba arso adar fira mo misanem danam isa fira ka batol eke no din batamo bat mo ake ama hino kabe batakam isam kube tagagata kwane e tagagato beyo ino labo beyo tafasas bataka gilaka hino nawt ebuk beyo ወይም dabas ebuk beyo ወይም mutano hite mutu beyo niye hino kallal tako mo ise amate te warmok ebeyo kaba warake ama kaba mo misanne horiyem danam liranso isa mishiso isa mo amola kuno keyenne. Yani bikin በጣም ke mal isa galaxomok ka ቀበሌ hizba ka ቀበሌ batisakam balemo ugam ke mal isine galaxomok keye yota mokiro kaba illa qamma Abay Tsagga kurame ukisam keyins ቀበሌ hizb hit murate awaxo ko kok ku hit murakam awaxo ko lobakalla lew keye fatay takamanins hofka teyinse mutaka gilaka lobakalla lew qalla bakkam isanete kurame kok ehani bikin kuta mokiro kaba keye mo numok kaba ka tafasasa kasa ko avocado winsem ki isa dullu mo nam o mo numok ku danam batako bat hundem ka Hadi zona yo minadabin harari mansuan lobakata galaxomo kamo ombikin odem hundem ka Hadi zona yo hizb horo Hadi zoni zem higaka marutanin kuta mokiro Ethiopia darajo mannem awaden tano kote omok Hadi zona yo her her hizb hundem kata mokiro masake aka hundem qabalenam kuta mokiro tem kulosan hararim hasuane amatete. እሺ፣ አንዱ አለም atim watta yaw mo'la mo'lik danam woshnin kutta ode mullu wem axinson kutti bikin nesim lobakat galatinom. Abay Tsaggaye ደግሞ ammanuwa ka ቀበሌ abullan ነው bikka ka danamis mo isak kamarag batakkamu kam ka illag batakka waru lewtam hundam luwa mo isak Abay Tsagayem eres galatom ka hayse sum hayse abullan bikka ka lobakat lu kin mo isa atim danam lu mo lelonin dabata kuto isin danam danam lu mo isa ekalu subikil litom galatom ka waruman hundichom galatom kak mo manna na hundam minadamim kak bata kais bata lawte wules ul danamisa dabassamuan mishamsi dakaman ulle garakoles. ስለዚህ ek hundam manni mo'a dabassamuna ya hundam manina መልእክት gisom kesemi lobakat galatom kaba mallo neid. Ena. Ishi le tumike. Hawwiso jorluwi hawwundi bi'aakko yammato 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 yammato.